Сынтәатәи ашықәс азы аруаа нагӡатәыс рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵақәа мариаӡамызт. Зықәра аҵанакуа аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара анаҩсгьы еиҿкаатәын аӡәҭыҵрақәа. Урҭ раан игәарҭон аруааи арезервистцәеи ашәарҭа аамҭазы реимадара зеиԥшраз. Основными задачами на 2023 учебный год ставились: не допустить ослабления боевой мобилизационной готовности органов военного управления, воинских частей, подразделений военных комиссариатов, качественное выполнение мероприятий плана подготовки Вооружённых сил Республики Абхазия на 2023 учебный год, качественно выполнить комплекс задач по подготовке и проведению парада, посвящённого 30-летию Победы в Отечественной войне народа Абхазии. В 2023 учебном году увеличилась интенсивность подготовки штабов и войск. Многие мероприятия проведены впервые за несколько лет. В интересах решения этих задач выполнено. Ашықәс иалагӡаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын амчратә усбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа, аха ахадаратәла аԥыжәара рырҭон арезервистцәа. Аԥсны ахьчара азҵаараҿы ашәарҭа цәырҵыр, зегь раԥхьа афицарцәеи асолдаҭцәеи ирывагылоу дара роуп. Аҽазыҟаҵарақәа раан аруаа рхы иадырхәон ареспубликаҿы ирымоу абџьар хкқәа зегьы. Ашьхара иаԥну аҭыԥқәа рҿы Аԥсны аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи дырԥыруан. Урҭ ркомандаҟаҵаҩцәа заа хсаалаҿ иарбаз аҭыԥқәа аракетақәа рыла иреихсуан, абомбақәа карыжьуан. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан сынтәа раԥхьаӡа акәны ахархәара рызун аибашьыгатә дронқәа. Аԥсны арбџьармчқәа рнапхгара рылкаақәа рыла, 2023 шықәсазы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нагӡан. Аилатәараҿы ирылацәажәеит иааиуа ашықәсазы аруаа инарыгӡараны иҟоу адҵақәа рызҵаара. Уи ахыркәшамҭазы аибашьра анцоз фырхаҵарала иҭахаз Ушьан Гьашәбеи Валери Делбеи Аиааира 30 шықәса ахыҵразы иранашьаз амедалқәа дара рԥацәа рнапаҿы ириҭеит аминистр Владимир Ануа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.